Ja sam zubar! Ajde da popravimo zub! Dođi! Aha, vidi kako se prevrneš. Otvori usta! Sine, ali ti ovo struže! Jesi ti to čika ikad čistio? Znam da boli. Vratimo se nakon kratke pauze. Mora sam u WC. Dođi vamo da stojimo dalje. Sad idemo na kutnjake. Sad idemo na kutnjake. Sad. Jao. Ajoj. Zubnjake, idemo na zubnjake. Otvori oči. Deca manje od 1 godine ne smiju da gledaju, hvala. A sada otvori oči. Sa ovim smo završili. Sad da ti izvadimo zub. Čekaj da ti izdemo. Vidi. Sad otvori zadnji. Sad ćemo da rešimo kutnjake. Pa rešili ste ga. Ali moram da izvadim. Šutim da zamraza. I otvori još zubnjake. Ovdje. To sam Otvori ja. zubnjake. I to je to. Završi klip. Kaj smo